Naimbag agsapa kada kayo kakailan. Pagtungtungan tayo man dagiti dingwan tayo, dagiti tarakan tayo. Katong sawan dati maysa nga saludsod iti maysa nga kabsat. Kuna piman ti kabsat, preacher damagak man. Apay papanan dagiti kararwa dagiti tarakan tayo. Numatay da. Kano partian tayo suda. Apay ada kaditi kararwada nga mapanay langit o di impyerno. Ako malipatan ada ti maysa nga conference kay na inatindaran mi di. Probably that was 5 years ago or more. Ada tinagsaludsod piman dagiti kakabsat tayo. Panada, Pastor, apay jay iges kadi nga han nga matmatay. Jay impyerno kat isu kadi dagi ti kararwa dagi jay iges nga patpatayan tayo diti daga. Apay isu kadi dagi jay apan tayo patpatayon dagi budu-budu. Isu kadi ti kararwa dagi. Kasla nga funny, kasla nga nonsense nga question. Trying to study han nga nonsense di. Ada iti truth nga masapul nga mamon tayo. Kinagpeso na pimigsa ti advocate iti animal rights tata nga tsimpo kon panawan gapusta dijay ti maysa nga panakaawat dagiti nangirurugi nga iti kararwa ket kaslan ay ti tao ket kas adda ti kararwa da nga kasla iti tao nga no pinatay mo isuda sinakta mo isuda kasla ka nagpatay iti tao. And siguro uray dagi anak mo ket damaganda ka, daddy, mama, or manang, manong, uncle, auntie, apay papanan ti kararwa iti animal no matmatay da. Ada ka diti may sumbat mo iti nga saludsod dagiti nga babasit nga scientist, no bing. Iti libro iti Ecclesiastes, sinumbatan na di nga saludsod by babaan iti adipin nga ni Solomon. Dahito iti maysa nga paborito ni Apo Presidente nga digong idi tsimpu nga isu na tagturturay nga presidente tayo. Yeah, there is a time for everything, a time to be born, a time to die, a time to plant, and a time to harvest. Ingana di one ingana 8, there's a time, chimpu-chimpu, panapanahon lang yan. So that was the favorite chapter ni Apo Presidente Digong nga ulit-ulitan na ti panahon na. Pagdanon iti verse 9, ingana dito'y verse 15, sarsaritaan na iti testimonya ni Apo Solomon na kung ano adaman iti maysa nga kasasayang iti maysa nga panagbiag diti daga ket jay agtrabat-trabat trabaho ka namhanumot nga main enjoy jay bunga ti trabaho. Yakat nga sawon kat ipapatim amin nga ited amin nga pigsam, amin nga rigtam kun kinasiglat mo iti maysa nga trabaho. Nam ti problema hanumot main enjoy ti trabaho. Mapmapan ti pangsakit, mapmapan ti sabali nga banag, haan nga mismo nga para kanyam, nga bis nga enjoy yung mitibiyag, sabali mo ti mapmapanana, sabali mo, sayang. E din kumpara na, pagdanon jay 16, 17, tinalantan na, kung ni Solomon, dati may isang banag nga nakita nga kasasayang nga mapaspasamak dito daga. Realidad da ito imot lang nga mapaspasamak nga both dagay dakos ken both dagiti nalimpyo dagiti nasayaat ken dagiti anak ti Dios awan ti nagdumanda daytoy di aspeto iti patay. Nasayat ka man, dakos ka man, ada iti tsimpum matay. Nagmayat ka man nga tao nga prisarin na ka tinagado nga tao, kung nagdatos ka ang kagurgura na ka ti tao, ada tinagpareasan nyo. Matay kayo matlang nga duwa, may sa ti papanan nyo, agsubli kayo matlang, iti daga, ti tapok. Then, pagdanon ijay 18, inkumpara ni Solomon nga, hanlang nga iti dagiti nadakos, kung dagiti nasaya, kinagpaiso na, uray pa dagiti animal. Nututuusan, awan nagdumantay matlang kanyada. May panggap ti aspeto iti animal. Halos parehas ti kanyada. Data pinisit mo nga kuto, pinisit mo nga kuton, pinisit mo nga insekto, kung budo-budo, na ituding nga natayda, tsimpuda nga mapisit kan matay, nam uray no kung kikit-kitaan tayo, uray mat siya ka, adam mo ti pagpatinggan iti biyag mo.
Matay kamot lang. Nangat nga to kakadino, dagiti nga animal. Basbasit da, nukit kitaan tayo. Basbasit da, iti panakabalin, iti laing. Mas nalalaing tayo nga dayo no isura. Namno may panggap kini patay. Awan nagdumaan tayo. Matay tayo matlang amin. Amin nga tao. Kung dagiti nga animal na ilunod da, nga napiktaran ti baso, matay tayo. Parehas tayo matlang kanya, dati aspito ti patay. Adat na itudingam nga na may anakam, adamot na itudingan nga mangapitan iti Diyos ti biyang mo. Kastamat lang dagiti insekto, dagiti lamok, parehas kayo. Adamot lang iti panakayanak kan pagpatinggaan nyo nga dua. Tata. Pagdanon dito verse 20, kunana, may sa ti papanan nyo. Agsubli kayo ti tapok. Then verse 21, dito iti controversial nga verse. Nga kasla nga mangipakpakita nga ada iti kararwa iti kararwa iti animal. Namkat ko nga adalan tayo. Ta isu ti maysa nga controversial nga verse. Sino ti makinamo? Who knoweth the spirit of man that goeth upward, and the spirit of the beast that goeth downward to the earth? Sino ti makinamo? Iti espiritu ti tao nga mapan pangato. Tinamarswa kanya na. Kan oret espiritu iti dagiti animal kan dagiti dingwanda nga mapan iti earth. Aday ba kada kayo? First nga dagos. Ba kada kayo? Dati verse 21 nga dito, it is not a final statement. Iti panakaisurat na. Rather, it is a question. Kaya't nga asawan, haan nga dito iti final kang conclusion nga ibagbaga ni Solomon. Rather, ti bagbaga na, ikikan na ka ti pagpanpanunutan, nga panunutan nyo kadi. Since biyag ti pagtungtungtungan tayo, apan tayo nga agpanunut man. Kitaan nyo kadi. Sino ti makinamu ti espiritu ti tao nga mapan? Apan nga agsubli ti tinagapuan na kanamarswa kanya. Sino ta kinamu? Katawan sa baling nga makasumbat di jay, nuhaan lang, matlang, nga iti sao ti Diyos. Agsubli kayo iti sao iti apo. Taon sa baling nga mangisuro kada tayo, no kasatno nga ti tao kat mapan iti pagarian ti Diyos, nuhan matlang nga iti sao ti Diyos. Iti tao kunana na isurat iti sao ti Diyos, amin nga tao nga inmawat kini Kristo Jesus nga manubut kan mangisalakan na, ada iti kararwada. Nalawag di ay? Ti tao kat nabukol iti duwa nga parte. Dahiti ko na tayo nga bagi nga makita. Dahiti visible part. Kan dahiti ko na tayo nga invisible part. O di ko na tayo nga immaterial. Han nga makita ti mata. Iso dahito kararwa kan espiritu. And usually dahiti ti pagapuan iti confusion iti Bible nga sinsinukat di karar, di espiritu, kan di soul. Di espiritu usually nga nausaran na, nga katsarsaritaan na ti rikna, panunot, kan nakam. Di espiritu, sarsaritaan na mat, di purma. Nga parehas mo, kaslay dinatay ni Lazaro, kat nailasin di rich man ni Lazaro, iso namat di, haan nga may gaman. Hanmat nga makita iti may nga tao no sinminan di espiritu na. Iti anghel lang. So di ko na idinatay ni Lazaro in may dagiti anghel kung binagkat da iti inasure da iti kararo iti espiritu na nga mapan iti presensya ti Dios. So di iti espiritu iti tao. Tata nududuma ada kay medyo confusion. Nga nududuma imbis nga espiritu ti mausar kararwa iso nga di pinaka the best siguro nga definition na jay material nga part or visible part kundi invisible part na aspito ti tao. So ti ko na tayo. Sino ti makinamo? Di invisible part nga part ti tao di espiritu na. Nga napan iti presensya ti Dios. Iti Biblia makita tayo di nga kadagitiin mawat kini Jesu-Kristo nga manubot ken mangisalakan na. Sumbatan ti sao ti Dios nga mapanda iti presensya iti Dios. John chapter 14. Verse 1 to 6. It was also testified kina Apostol Pablo nga for to be absent iti bagi is to be present with the Lord. Referring iti konteksto iti maysa nga naisalakan. Testimonya na nga inmawat iti kini Jesu-Kristo nga manubot ken mangisalakan, matayak man diti bagi, ngem ti sumina diti bagi, nga mangibati diti bagi, nga isu ti espiritu, mapan
iti presensya ti Apo. Isu ti kukunan na jay. Sino ti makinamo? Ada ti makinamo. Sino nagyay? Iti Dios inbagana ti Biblia. Nga iti Dios ibagana nga amin nga nang anay kini Yesu Kristo nga manubot ken mangisalakan da. Mapanda iti presensya ti Dios. Ngam no sino ti han nga manganay? Manganay nga umanay ti trinabaho ken iti daton ni Kristo Jesus ket umanay di jay. Handa nga na yun di ay. Kunada kat, relihiyon, sikta, itrabaho no kuna yung hanyong ana yun ti trinabaho ni Kristo. Kuna ti isaw ti Apo nakasagana ti kararwayo nga maukum iti impyerno kan iti final nga destinasyon iti baybay nga agapapoy. Nalawag di iti isaw ti Dios. Sino ti makinamo? Iti sao iti Dios. Isu ti makinamo. Isu nga may kaskasaba. Tapno mamuan ti amin nga tao. Nga ti kararwa ti tao. Kat mapanilay. Tata, sing marunong nga saludsod. Uray ti espiritu iti dagiti dingwen tayo. Dagiti animal taraken tayo. O mo na nga saludsod di jay. Nakaditi espiritu iti dingwen tayo. No maipanggap iti kararwa, no maipanggap ti kung natin nga rikna, nakam, kan laing, aday ti laing da. Naisurat iti Biblia, kan makita tayo, nga agsangit, o rito pa rabit nga parti mo, kat agsangit da, isong ano na dumat, agtarakam ti rabit, kat kasla nga nagdagsin nagtarakan, no, chimpu ti panagpaparti, tano, gudgudam jay rabit, anya tenggod na, o laplapon, o patayam di rabit, tapno ko iluto, agsangit da. Dagi ay pinikpikan, dagi baboy tayo, dagi tarakan tayo, nga maparti nga pangsida, dagi manok. Kasat nung ay dagi, ada ka diti espiritu dagi ay. One thing for sure, ada tirik na da. Ada emosyon da. Adat nakam da. Nanak-nakam da pa yun, dumat ti tao. Di manok, amo na nga iwanan, kan protektaran ti anak na. Dagi aso, napudno da, iti master da. Nututusan, maabak tayo pa, iti ado nga espiritu, dagiti tarakon. Ada kanya da di nga galad. Ngam no pagtungtungtungan tayo, ada ka di espiritu da. Nga purmamot lang aso, nga han nga makita kasla iti tao nga. Nga iso ti mapan iti langit o impyerno. Awan ti pangkita iti scripture, nga da iti espiritu iti aso. Nga sumina, kat isunto, iti mapan di langit o impyerno. Kandagi budo-budo kat mapan to di impyerno nga isudan to ti budo-budo igas ijay nga karkaradap ti bagi dagi jay mapan ti impyerno. Kahit nga sawan. Uray di Genesis chapter 1 to 3 iti panagparaswa iti Dios iti animal. Awan ti surat nga ti animal katada ti espiritu da kararwada. Awan pa'y tinaisurat nga iditsimpo nga natay ni Kristo Jesus. Ket na ngayon ti panakatay na nga may salakan ti kararwa dagiti animal. Napatigmat ti animal na maapay nga handa na eraman. Tawan ti kararwada. There is an implication nga uray kalkakalkalam ti sao ti Dios. Ngay katanya, isuro na kada tayo nga awan ti espiritu iti animal. So kayat na nga sawan na jay, dagi pinarti tayo, hante nga nagbasol ti mortal sin. Tano ada ti espiritu da, ay dakkel nga basol di ay. No ada ti espiritu da, manon nga kuto ita ulom iti pinisit mo, kan kuton nga inisprayan da iti panagtutulong nga da ito, nga pinatay mo, dakkel nga basol, you have committed a mortal sin. But I am thankful iti Apo. Nga karagito nga dinguan, kan animal, kan insekto, nga asidog kada tayo, tinaldaw-daw nga panagbiag tayo. Awan ti espiritu da, nga magbasol tayo, nudumting ti tsimpo, nga makaramit tayo ti madikon na kita. Nudumting ti tsimpo nga partiyan tayo, ay agasan pa'y nagbasol ka, no, da kararwana di baboy. But the Bible says, adaman tirik nada, ada tilaing kinakam da, but they do not have iti espiritu. Nagpasyar-pasyar kan mang subli kanya. The Bible says,
papanan dagiti kararwa dagiti animal. Downward kadi. Awa agsubli damat lang. Di kuna iti verse iti 18 kan 19 kan iti 20 agsubli dati tapo. Dati animal agsubli ti tapo. Ngem ti tao nga dati kararwa na. Ara espiritu na. Espiritu na inawat na ni Jesus mapanti langit nuhan mapanti impyerno. Ti animal agsangit na numatay. Makarik na dati sakit tinakam. No inlubos mo dya utot, bumalas. Ngam ti espiritu da. Awan ti espiritu ti animal. Tao lang ti mamin-mention ti Bible na da iti espiritu kararwana nga napatag kanya. So dahito iti sumbat ko, iti dahito saludsod nga dahito and I hope and I pray nga nakaadal kayo. Dagiti kakabsat nga antay nga nag-follow ti dahito page tayo, follow you. And I hope nga mabindisyonan kayo. Iti dahito nga page tayo. So amin dagiti pages tayo, i-follow you. Tahan ko nga kahit nga isalpak amin dagijay iti page tayo, iti Dragnet Tapno hangad si Sinapaw. And kadagiti rabi dagi nakapansin na pinagtagalog akmatan. When request dagiti kakaiyan tayo mat nga ko natin nga tatagalog ta kahit damot nagdungeg ken mangeg ti saw ti Dios. Magapu kada tayo nga adipen ti Apo nga manginandanon ti saw na. Naman kayo madanagan ha ko ibatan ni ti saw tayo ta nalakatap nalakalata nga maawatan nyo. Nga kat kung maawatan nyo tapno madanon tayo mat maidanon tayo ti mensahe kanyada ada dagi mensahe nga naisina na para mat kanyada nga madanon dagiti kakailan tayo nga tatagalog. God bless you, Kapsat. God bless.